Markachirinaka, Asamblea Departamental La Paz markatxa apsuwaychixaya mä kamachi. Ukhamata akaxa, gobernador Félix Patzi jani apnaqañapataki logotipo de tercer sistema. Jan ukasti, utjchixaya aka departamento de La Paz, gobernación uksa tuqinxa, utt'ayata kuna kasta logotipo, ukanakasa documentos lapinakanxa apnaqasiñapa. Uksa tuqitxa yatxatataskiwa, ukatjamawa pasiri urunakaxa fiscalía uñjiri sarawayapxaraki, apnaqataskiti janicha aka logotipo de tercer sistema. Uksa tuqit ukampachxa qhanañcht'istuwa presidente de la Asamblea Departamental. Pasiri urunakaxa, fiscalía taripayirinakawa purt'awayapxaraki despacho gobernador Félix Patzi irpirina qunuñaparu uñjiri, yatxatañataki apnaqasiskiti janicha logotipos jamuqanakaxa papel membretado lapinakanxa. Kamachinakaxa utjiwa sasaw sawayi Juan Luis Vargas, presidente de la Asamblea Departamental La Paz markanxa. Entonces, los fiscales lo que han hecho es requisar, en todo caso, si existe alguna documentación todavía que se estuviese utilizando. Entonces, pero ya tenemos la información, el señor fiscal en su momento dará a conocer si siguen utilizando o no siguen utilizando este logotipo del tercer milenio, ¿no? Tercer sistema ukhama campaña lurawinakaxa janiwa utjaspati, sasawa arsuwayi presidente asamblea irpirixa, jay ukhamarjamawa jichhaxa taripawinakasa phuqt'ayatarakini, ukampirusa janiwa allanamiento ukaxa lurasiwaykiti, sawayarakiwa akhamata. No es un allanamiento, ¿no? Mucha gente lo confunde con un allanamiento. No, es parte del proceso de investigación que se está haciendo, ¿no? En ese sentido, la Fiscalía, conjuntamente con la Asamblea, como la parte querellante, hemos visitado las instalaciones y hemos conversado también con el señor gobernador, y él consciente de que sí ha cometido un error, pero más allá de eso, hay un daño económico también acá. Eso seguramente posteriormente se va a tener que plasmar y continuar con el proceso correspondiente.